Awe HR ta bay elabora riba e fenomeno di AI den recurso humano. Ban cuminsa! Awe hunto cu nos di HR nos ta conversa cu Rodman Coenraad, Managing Director di AFAS. Rodmar, welcome! Danki. Rodmar, mi tin hopi pregunta di parti di AFAS, di parti di AI, di parti di ATA. Contami un tiki, pasobra mi a conversa cu Shadé over di Jonas, nan colega nobo, virtual assistant, cu ta bin pa yuda nan den e departamento. Por contami un poco di e banda di AFAS, con esaki a cuminsa? Bon, esaki na primer lugar danki pa e invitacion, sigur. Esaki a cuminsa hopi tempo pasa. Nos mes a inicia cu Jonas den un periodo di mas o menos tres aña pa train Jonas. Anto Jonas tabata nos asistente cu tabata yuda nos practicamente den tur cos. Dus cada hende a wordo gechallenge den AFAS pa train Jonas. Anto asina despues di tres aña nos a bin lansa esaki aña pasa oficialmente na november pa nos clientenan. Anto naturalmente ta algo nobo. Nos a challenge hopi cliente te cu na momento cu ata a dicidi cu nan ta bay manera nan ta bisa na Hulandes trek de stoute schoenen aan y asina nos a bini e idea. Nos a traha Jonas pasobra naturalmente ora bo tin un asistente virtual den forma di un AI practicamente bo tin un hende nobo. Bo tin cu siñ'e kico bo kier pa e haci pa bo. Anto ya, como un AI bo por siñ'e per haci perfectamente loke abo kier. Y asina nos a cuminsa cu Jonas eka ata y nos a introduci of nan a introduci Jonas como un trahador. E momento cu bosonan a haci e task, dus nan a vast mes, ta tin gapsnan cu boso a wak den parti di generacion cu ta ta haya dificultad pa traha cu nel of esaki a bay tog fluho? Well, mi tin cu bisa naturalmente cada proceso ora bo ta train un AI, Asistent, asistente AI, bo, bo ta trainen pa bo mes, right? Dus na momento ku nos a mira ku e ta funshoná i e ta kla pa wòrdu lansá, e kliente ta haña e posibilidat, e teknologia, pero den forma di ata bijvoorbeeld, nan tin ku bai train e Jonas di Jonas ata. ahora. Onboarding. Ta Correcto. onboarding. Juist. Dus na momento ku kompania B bai introdusí nan Jonas, e ta un Jonas completamente nobo. Ja. Dus e proceso nos a test obviamente, pero obviamente desaroyo ta cada compania tin cu haciele den su forma. Y naturalmente nan haci esaki den e afdeling HR, pero practicamente bo por haci esaki den tur afdeling, bo por tin un asistente cu cu lo por yuda bo. Ja. Y e funcion di Jonas ta pa el yuda eigenlijk e e departamento pa Tin mas tempo pa e parti humano eigenlijk tambe? Sí, wak, semper bai ora bo ta usando un asistente di di AI, bo tin ku manera nan ta bisa na ingles the human in the loop. E persona mester ta kardinal den e proseso, ya. Loke bo ta hasi ta bo ta kita e trabou ku e persona lo mester bai hasi. Por ehèmpel, ora bo haña un pregunta si ku un empleado òf di un empleado, Hopi bia bo mes tin ku bai buska den e handbook, bo mes tin ku bai buska kiko ta e kontesta. Dus den e kaso aki Jonas por hasi esaki pa bo den un forma hopi mas rápido. Pasobra ora bo bisa el esaki ta e handbook, si bo handbook ta di 500 página, e por hasi esaki pa bo den 5 sekonden mes, bij wijze van spreken, i e ta bin ku e kontesta. Abo ta evaluá esaki i bo ta wak ku tempu kon Jonas ta bai ta kontestando e preguntanan. I asina bo por duna Jonas mas direkshon. Nos ta tin nos promé evaluashon di e despues di un luna. Nos ta tin e promé evaluashon pasobra nos a palabrá tur luna Jonas ta haña un evaluashon. Meskos ku un empleado ku a drenta servisio tin ku pasa su proeftijd. Dus e promé evaluashon a bai hopi bon i ya kaba nos a planifiká kiko ta e ahustenan ku ta bai tin riba e prompt. Okay. E prompt ta e, e instrukshon ku bo ta duna un AI asistente. Kiko e mag hasi i no hasi. I kon e tin ku hasié, kon e tin ku kontestá, asta den ki tono e tin ku papia ku e empleadonan. I awor, kòrda el a wòrdu introdusí na yüli, dus ta un par di luna verder, Jonas a pasa su proeftijd? Sí, mi ta kere ku Jonas a pasa su proeftijd. I naturalmente e idea di di ata mes ta tambe pa sigui desaroyá e empleado. Dado momento bo ta mira ku e ta bai train tambe den bo omgeving. Dus Segun e preguntanan ta bin, e sa kaba kiko ta e pregunta. Despues ku tin un historia di pregunta, praktikamente bo por usa esei tambe komo un un bron pa bo por bis'el ok, check si. Search ki den was bo ta Juist, si bo ta tin pregunta, kontestá kaba di e forma aki i kontest'é usando esei, etcetera. Dus e e desaroyo di un AI ta mesun kos ku kalkier empleado. I ami ta durf di bisa e ta por ta asta hopi mas lié pasobra práktikamente ora bo bis'el esaki ta fout i bo drech'el bis'é kon e tin ku hasié bo por ta sigur ku. Den one shot e ta bai kambia. Eksaktamente. Awor mi ta kòrda Shadé a informá nos tambe ku ta bai tin desaroyonan di futuro pa Jonas mes ku por ehèmpel e lo por bai notulá un òf otro meeting. Esakinan tambe ta den desaroyo pa ku AFAS pa introdukshon di esei? Sigur. Den e evento ku nos tabata tin awe parti merdia nos a introdusí esaki komo funshonalidat. Nan tabata sa di esaki naturalmente ku e ta bai bini. Wak nos komo AFAS nos a sigui desaroyá pa e kompania nan e klientenan por sigui haña funshonalidat nobo. I manera nan ta bisa na hulandes vers uit de pers. Vers uit de El a pers. wòrdu lansá. Esaki ta for di bo pocket. Bo pocket ta e mobile app ku nos tin, ku kada kliente su empleado tin. Dus awor aki e empleadonan por sinta den un meeting i nan ta pidi Jonas graba e meeting pa mi. Oh, wow. I pa ora nan kaba ku e meeting nan primi stop, e ta drenta komo un tak, un tarea, komo un workflow pa bisa bo esaki ta ta bo meeting ku bo a graba i esaki ta loke mi a notulá pa bo. Wow. Sí. I esei ta full programá tambe kon e ta notulá. I esei ta bai den diferente idioma tambe, dus papiamentu. So hopi biaha ora di meeting bo ta haya e switch di papiamentu ingles, un palabra aki, un palabra kombiná. Sí, ami ta bisa semper na Aruba nos tin the best of two worlds, pasobra nos ta papia tur kos den otro. Esaki naturalmente ta un desaroyo pa un AI tambe, pasobra ainda AI no por bai bon ku esaki. So bo ta bis'el obviamente awor mi ta bai papia ingles e ta capta bo y e ta sigui pero na momento cu bo switch bo ta bai ripara si e ta bai tin dificultad pa esaki y sigur ora bo papia papiamento brua e ta bai e ta bai brua pero nos a test haci algun test ora bo bis'el awor mi ta bai papia papiamento E por capta hopi mas cos. Un AI pa e capta e notula na papiamento ta dificil, pero e por comprende tur cos na papiamento si. Si, okay. Esey si, a varios test ta worde haci cu un AI por lesa un corant full na papiamento y traha un un relato pa bo na ingles. Ok, Esey nice, por. nice. Esey por. Un desaroyo hopi bon, pasobra mi ta Si. seguramente cu hopi tempo ta bay tambe den notula of un persona specific ta bay den un meeting pa notula un meeting. Sí. Y awor kinan en berdad gewoon ke pocket bo por haya grabacion despues y e ta pone bo tambe cu Sí. bo ta haya e parti notulacion cu eigenlijk vastlegging ta un parti importante, no? Correcto. Y bo sa den un meeting bo ta keda asombra na momento cu un AI notula un meeting bo ta bin ripara cuanto cos bo papia sin tuma un decision riba dje. Ja. Tur keda open. Sí. Tur keda open. Correcto. Doesn't take action. Of bo mester tuma decision riba dje, esaki ta bisa bo. Sí. Dus Esaki sí, nos a lansa esaki pa nos klientenan i natural esaki lo por ta algu ku por wòrdu usá no solamente na ata pero tur nos kliente ku nan ta hasiendo uso di dje. Dus mi mes ta un fan di esaki paso den outo despues di un meeting bo por dis laga e notulen bai wòrdu mandá pa bo. Kuminsá rònt di biaha i wòrdu mandá. No tin wara pa ban type of ban pasa over di un papel pa un laptop despues mand'é. Korekto. I mi tin ku bisa nos mes. Nos ta test esaki hopi profundo. December cu a pasa ultimo nos haci esakinan como test. Dus tur conversacion cu empleadonan, loke nos yama beoordelinggesprekken, tur a bay via di AI. Dus nos mes a test esaki prome cu nos a lancere. Dus. E tin un template ku ta bai den dje, dus mi bisa e ta sali ku un template full manera ariba logo di e kompania òf e ta sali gewoon riba un blanko page? Dus mi bisa e no, e ta sali riba un blanko page. Obviamente ora bo ta traha ku AI siguridat i privasidat ta hopi importante. Nos ta bon pa menshoná nos ta kai direktamente bou di e loke nan ta yama AI Act ku ta e reglamento na Europa tokante di AI kon bo tin ku apliká esaki. Dus kompanianan ku usa esaki lokal por ta garantisá ku e ta kumpli ku tur reglamento. Esaki ta hopi bon na Aruba, no tin e reglamento pa kua lei, pero nos ta bisa e por ta un guideline si. E mester ta un guideline pa un kompania pa bo por stipulá bo beleid. Anto parti di esei ta nifiká tambe ku ora mi graba un kombersashon e mester ta algu full privá pa e persona ku ta hañando e. Korekto. Dus otro hende no mag ni hañ'é. Dus ta p'esei tambe e ta un tak ku ta full designá pa persona i so. Ok. Hopi bon, hopi bon. E bescherming tambe di no Korekto. solamente organisatiegegevens pero persoongegevensnan tambe ku no ta Korekto. gewoon open. Bo bo por search i bo ta haya e tal kos bek dus den den Korekto, den internet korekto. keshana. Alright. Un otro tópiko tambe ku tin hopi importante ta e e praktijk hbo HRM AFAS. Sí. Ku ta den huntu ku AFAS, HRM i tambe universiteit ku ta Korekto. ta den su finalisashon tambe den awokinan. Korekto. Mi tin ku bisa esaki tambe ta algu ku a kuminsá tres aña pasá ku nos a kuminsá ku kombersashonnan ku universidat pasobra na Hulanda nos tine ta drai mas o ménos un sinku pa seis aña kaba konhuntamente ku Universidat di Windesheim. Anto na Aruba nos a disidí van ok nos ke hasi esaki pero kon obviamente nos partner komo universidat ku ta un kliente pero tambe un partner pa nos den esaki nos a yega na set up esaki konhuntamente ku un program manager Jacques van der Scheer nos a set up e opleiding aki I a tuma nos sigur un dos aña pa hinka esaki den otro paso na Hulanda ora e docente ta drenta auto i bai duna e les akinan nos mester bin ku e docentenan for di Hulanda, for di Trinidad, Merka i Aruba mes. Dus mi tin ku bisa bintidos siman largo. Un periodo basta largo. Basta largo. El a kuminsa na ocho di mart. Ku diesshete partisipante i mi tin ku bisa mañan òf djasabra bintishete nan ta gradua i te ainda tur hende ta pone kla pa gradua manera mi ta wak. Dus algu sumamente eksitoso no solamente pa e echo so pero foral e kombinashon kaminda nos a hasi uso di universidat pa brinda algu Práktikamente nobo na Aruba. Ku ta un praktijk HBO ku na Hulanda bo ta yama mas post HBO. Pero nos no kier a hasiel solamente si bo tin un HBO diploma pasobra tin hopi hende ta trahando na e nivo of mas halto ku ke hasi un opleiding extra. Dus esaki tabata perfecto. E ta nice. Mi ta kòrda ora ku boso a lans'el riba bintikuater ora, ma wak ku por ehèmpel ta ta tin kupo yena masha lihe mas. E cupo yena hopi lihé, te cu mi meta ta riba un lista, se duna, ok, e ta ta hopi, nos a haci e e dia di introduccion, ta tin hopi interes den esaki. Ta bai tin un di dos grupo cu ta bai bin den esaki? Sigur, nos ta hañando peticion caba pa e siguiente tanda. Si esaki a yena hopi lihé, y ya, awor aki ya caba nos ta planeando pa cuminsa cu e di dos. Obviamente ta bai tin evaluacion pa mehora, pasobra semper bo por mehora. Dus mi ta mi ta hopi ansioso pa pa wak pasobra e momento ku nos a inisiá no ta ta algu ku nos kier hasi un biaso. Dus awor aki e e ta mustra di di e di dos ta bai bin sigur. Hopi great, hopi great. Sigur sigur un asset pa Aruba tambe por rato Sigur. e HR-nan den funshon, HR-nan ku ke sigui desaroyá, esun ku ta mas den haltu den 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 rango kaba di HR. Hopi zuiver. Sí, nos, nos, nos ta kere fiermente den esaki pasobra e, e área di HR no ta uno solamente hopi popular, necesario pa tur departamento kom, of kompania, pero hopi bia nos ta ripará ku ta akinan hopi bia ta e afdeling ku ta wòrdu mirá mes komo esun ku tin ku vang op tur kos. Ja. Anto hopi bia nan mes no tin e tempu pa desaroyá nan mes, nan ta pa Korekto. e otronan. Bezig, semper ta druk. Korekto. Semper ta druk. Dus, Hopi bunita, hopi bunita. Éxito ku e presentashonnan, éxito ku e laatste luchasnan pa e praktijk hbo di HRM AFAS i hopi éxito ku e siguiente grupo ku lo bai bin tambe pa esaki. Danki. Radmar, masha danki pa bo input, informashon tambe di AFAS i desaroyonan ku boso tin den AI, Jonas, ata i tambe e parti di HR. Masha danki na bo. Danki. Danki. Awe hunto ku nos, nos ta bai riba kaya i nos ta kombersá ku Nevin. Nevin, bon bini. Nevin, mi tin un pregunta pa bo. Kon abo ta prepará i kon abo a prepará pa e parti di AI? Wèl, mi ta kòrda e promé biaha ku m'a wak AI. Mi ta kòrda nos a hinka par di teksto den dje, traha un kantika kuné, nos a traha hinka un CV. Anto, komo magia m'a mira kon nos por a input teksto, anto esaki ta ta gewoon generá den un par di sekònder idea, kosnan nobo. Pero ya esaki ta kasi kuatro aña pasá. Dus hopi AI a desaroyá, anto el a kambia kompletamente. Dus AI ta, ya, básikamente kasi bira meskos un ser humano èkstra ku bo tin. Korektamente. Un pregunta, e promé paso, bo bisa 4 aña pasá, e promé paso ku bo a tuma pa traha ku AI, esaki ta difísil pa bo, òf bo bisa, na mi test, òf no, ma bai, bai pidi bia? Pa honesto, mi lo bisa ku AI a salba mi bida. So, net den periodo ku mi tabata kabando un portafolio grandi ku mi tin pa traha pa skol, den kuater diferente lenguahe. Anto e AI aki a yuda mi kab'é den un record time i danki na AI mi a slag. Dus einan kaba AI a gana hopi punto, si. Awor ta tin difikultat nos misa ku skolnan tambe ta wak e parti di AI, lokual ku bo ta entregá. Ta tin restrikshon e momento einan ku bo bisa hey bara, bo a bo a traha via AI, bo a revise, bo a adjust, kon bo a hasi esaki? Esei ta un bon pregunta. Dus mi ta kere tempu ei, dor ku e tabata hopi nobo, ainda e skola no tabata dje wise erover, pero awor ki si di bèrdat tin hopi mas guidelines unda nan ta buskando unda informashon ta wòrdu ranká for di dje. I tambe ta asina ku e AI tambe, mes ku un persona lo bai online i buska informashon, e AI tambe ta scan riba e tur e websitenan i kisas no ta semper e ta kies e website di mas ku mas credibility pa saka e info for di dje. Dus mas i mas e richtlijnen ta birando mas, ban bisa, mas strict. Pero ainda e oportunidat ta grandi tambe di usa diferente tipo di AI i tambe kita e konteksto ku bo ta duna e AI. Atrobe, artificial intelligence. Pero mira ami abo nos tin e organic òf nos tin natural intelligence, no? Dus ta kon bo ta train e AI pa dun'el e ròl ku bo mester di dje pa tin pa bo por traha mas efektivo. Ma wak tambe ku tin diferente training, bo ta bisa e parti di kiko bo ta hinka komo prompt, kiko bo ta hinka, ma wak ku ta duna training tambe a base di esaki. Kiko abo ta pensa di e training aki? E ta yuda bo, e ta tuma bo tempu eigenlijk pa bo siña nan i despues pa bo traha ku e AI mes. Kiko abo ta rekomendá un hende ku ta bai ku tin difikultat eigenlijk pa tuma e paso di hasi uso di AI? Kiko abo ta rekomendá pa nan hasi? Well, honestamente, mi mes ta run un negoshi ku ta basá den teknologia. Mi ta yuda kompanianan krese nan sifranan di benta usando teknologia. Pero awoki, si bo pensa bon, e AI ta meskos ku bo tin den mesun tempu ku bo ta hire un top salesperson, un lawyer, bo ta hire un HR person, bo ta hire, ban bisa, 10 diferente ròl di e highest niveau den bo bedrijf, pero awor ta bin na e leadership role. Pasobra abo mester lead e AI pa zorg pa e hasi e trabou korekto. Dus einan awor ta bin na bo instruction language, abo tin ku zorg pa bo ta hopi spesífiko i duidelijk na kiko bo ta pidi AI. Pasobra si bo bis'é un lousy no, command, un komando, e ta na bo un lousy job. Meskos si bo tin un empleado den bo bedrijf i bo no splik'é bon ki pa hasi, si e hasi un fout, hey, bo no por kumpli. Pasobra abo ta e lider ku ta guia e AI pa traha pa bo. Dus einan ta bèrdat ta bai na e manera ku bo ta puntra e AI. I honestamente, ami mes ta papia ku mi AI nan meskos un humanonan ta. Mi ta bisa, "Hey, kon bai ku bo awe?" Anto mi ta have un dialogue, un conversation, en bes di djis mir'é komo un machine. Pero bèrdat bèrdat yega un punto unda e ta kasi sentient, ku e tin kasi, bo bisa, gevoelens. Dus mas bon bo trata bo AI, mas bon e ta bai traha pa bo. Esei mi tambe ta hasi toevallig. Mi ta, "Hi, how are you?" Promé ku mi kumindá òf promé ku mi bisa algu, mi ta bisa, "Hi, how are you?" Awor bo a toka e tópiko importante di empleado, no? Empleadonan hopi biaha tin e miedu tambe, òf kompanianan tin miedunan pa introdusí AI den nan kompania dor ku e ta bin ku diferente informashon den cloud, bo ta eksponé bo kompania den riba internet, hera datosnan importante. Kiko abo ta pensa ku un HR lo por hasi òf organisashon lo por hasi pa tòg introdusí esaki, pero pa prevení ku tin sierto datonan ta sali afó? Wak, nos yega na un punto awor ku there's no going back. Esei ta e parti di mas importante, ku AI t'ei awor pa keda i únikamente lo keda bira mas presente den nos day to day, den nos daily life, pa trabou i den hopi otro formato. Vooral den HR, mi ta kere ta super klave pa e kompanianan duna trainingnan na ora pa tur nan teamnan di HR over di richtlijnen. Wak, na Aruba tambe nos ta un tiki mas ménos streng ku GDPR òf tur e richtlijnennan aki, dus por ta ainda hendenan por kijk door de vingers, pero mi sa ku ya kaba hopi multanan grandi ta kayendo na Europa pa personanan ku ta usando òf dunando e AI, AI akseso na databasenan ku tur e informashon di klientenan i sin ègt kontrolá esaki ku richtlijnen. Dus e ta algu sumamente importante, pero as esaki ta develop tambe e étika rondom AI mester develop tambe. Esei mi ta kere ku tòg hopi kompania no lo tin ainda, dor ku nan tin e miedu ya kaba pa introdusié. Tin un par di hende ta us'é si kaba, pero por ta no ful restringí ku tur informashon. Manera lokual ku ami ta hasi por ehèmpel ta, mi ta pone meneer. mevrouw, anto mi ta lag'é trah'é pa mi, anto e ora mi sa ku e kaminda ku tin e meneer i e mevrouw mi tin ku ahustá e persona su nòmber, su fam, etcetera, su dato. Si ora mi sa kaba ku e layout ta sierto forma pero ku mi tin ku adjust'e. Ta un tip ku mi ta kere ku lo por duna tambe. Awo abo mes komo bo ta bisa bo ta bo ta usando AI kuatro aña, unda bo a topa e difikultat ku AI? Bo bisa el a salba bo bida pero bo a topa difikultatnan tambe ku AI? Wak, mi ta kere semper ta bin over na e parti di mantene kosnan humano. Awor ki fásil, bijvoorbeeld, bo por traha un CV ku AI. Fásil! Bo ta bisa e AI ongeveer kiko ta e puesto, bo ta asta dunele e vacature, anto e AI a traha un CV pa bo. Great! Pero awor e AI ta bai bende bo komo e mihó persona den Microsoft Word, e ta bai skibi ku bo ta ekselente den tur e kosnan aki, pero e ta falta e human touch, e por. Hopi biaha augmentá kosnan mas ku eigenlik ta nesesario i lag'el e mustra overly good, ku tambe ta kita e human touch di dje. Dus den mi mesun trabou e challenge mas grandi ta zorg òf guia mi klientenan pa no usa muchu AI pa tur nan komunikashon bira manera ta un robòt ta skibi el'e. Dus e e challenge mas grandi pa mi ta kon bo ta mantené e human essence, no, kon bo ta mantené e esensia humano di e kombersashon aki ku nos tin ku otro sin ku ta bira dos AI ta papia ku otro. I nos ta lubidá ku tin un human on the other line. Dus einan tambe ta bini na e balanse di usa e teknologia, pero tambe semper revisá bo tekstonan, semper lag'el e usa bo mesun forma di komuniká i asina train e AI kon e tin ku papia. Meskos ku bo tin un stazjèr ta traha pa bo òf bo tin un sekretaria, lo bo tin ku dun'el e tur e rekisitonan di kiko abo mester komo doño di trabou òf komo lider den bo puesto pa e por hasi i sigui e reglanan. E ta hopi bon i bo touch un topico pasobra mi ta kere ku e pregunta ta eigenlijk AI i mental health. Manera bo ta bisa e kontakto humano, e forma ku abo ta papia, e parti di mental health ku ok mi ta bai traha mas ku AI, pero mi ta sinti manera ku mi mes no por pensa mas di manera AI ta hasié bunita pa mi, pero mi mes no lo por a yega na informashon di manera ku AI ta trah'é. Dus mas fásil e ta, mi ta bai hasi AI. Entonces mi ta kuminsá bisa, uh, pero mi mes no por esaki mas. Esaki ta kuminsá, ku e persona ta kuminsá haya e parti di salud, ta bai atras, uh, mi tin un peso mas grandi pasobra mi no por pone algu mas riba papel mi mes, pero mi tin ku mester di ayuda di AI pa mi hasié. Kiko bo ta pensa di esaki di AI i mental health? Mi ta kere e tópiko aki e por bai hopi mas deep ku djis pa mi bisa awoki nos ta focusing mas riba kompanianan den e mundu di HR pero ami ta preokupá over di e studiantenan pasobra kisas ainda nos ta bezig ta haña lès ta splika nos kon pa handmatig bai koba den buki i buska na e sourcesnan mientras ku awoki nos tin toolsnan asina powerful ku letterlijk den e planta di mi man mi tin kasi full e informashon ku tin den e universo. Dus ami lo bisa dos parti. Mesun banda ku e AI ki por si bo insigur kisas ku bo no sa eksaktamente no kon pa us'el o bai kun'el tambe AI ta na bo e oportunidat di hasi preguntanan difísil ku kisas bo lo no ni durf hasi ku bo amigunan òf ni ku bo mayornan. Dus e por yuda bo ku e mental health dunando bo perspektiva pero at the same time anos awo komo pueblo no komo rubiano pero tambe gewoon komo professionals nos tin ku bai siña skillsnan komo delegation ku ta delegeer ku ta duna sierto parti di trabounan na e AI pasobra e por hasiel e mas fásil, mas mihó, pero no lubidá e poder òf e, bam bisa, responsabilidat ku nos tin pa guia e proseso i pa haña e schakelnan korekto. Dus si nana ta, e ta un bon punto, pero mi ta kere e ta bin ku opportunities i at the same time challenges, anto e ta kon nos ta prepará p'e. Korekto. Nevin, masha danki. Mi ta sigur ku nos no a kaba di nos tópiko di AI, nos tin hopi mas pa kombersá over di esaki. Interesante. Masha danki pa bo input riba e parti di AI, riba e parti di mental health, introduction di AI i e uso di AI ku abo mes tin i tambe pa otronan ku ta wak tambe pa wak kiko nan tur nan por hasi, hasi uso di dje i kon na ki forma. Danki Nevin. Awe den sekshon di tips kombersando huntu ku Ghislaine. Ghislaine, ki tips nos tin pa awe? Amarelys, awe nos a haya informashon valioso di e konferensia di AFAS ku ta tin awe. Teknologia di HR ta avansando rapidamente. Sigur importante ta ku AFAS ta atendé ku nan kliente di bin kada aña ku un seshon, un konferensia pa tene nan klientenan up to date ku loke ta pasando. Nos a skucha ku Jonas los di ku duna informashon. Jonas awor tambe ta posibel pa e hasi notulen di meetings, dus fasilitando kompanianan. Sigur esei pa agilidat di un kompania ta importante. Pero nos a haya sa tambe di un opleiding hopi importante ku ta wòrdu duná. Via Universidad di Aruba pa esnan cu ta interesa den HRM pa haya mas kennis, di tin hendenan di e mesun contenido papiando cu nan pa siña un tiki mas. Dus algo cu mi ta kere pa esnan cu ta den bo caso interesa y ta traha caba den e sector di HR pa sigui Profesionalisá nan mes, algo hopi valioso. Siguramente. E parti di no tur laba mi kuminsá di parti di Jonas tremendo. Bo ta imaginá bo ta sinta den un meeting i bo ta sali ku e pocket, bo ta bisa ok record ne, stop record, manda e notulen pa mi awo. Un komponente hopi importante pa efisiensia di tur hende ku ta sintá na mesa den e meeting. I solamente bo ta haña e ora ok ki ta e akshonnan ku tin ku tuma. No, y manera Rotmar a bisa nos, e persona humano semper toch ta central pa e controla, pa e dreche, pa e hacié den e template, manera di compania, pero at least e voorwerk ba haci caba. Hopi bia bo ta haya bo ta hende ta skibi na man of un hende ta para type of e ta Mi a lubida esaki. Mi ta haci dos contra dos pareu, mi tin cu duna mi punto di bista, pero wara kico nan a bisa atrobe, mi ta perde un rato. Natuurlijk tambe ta cierto momentonan ta incompleto, dus esaki bo ta gewoon pone tremendo, tremendo. Sí, sí, sí. Tremendo. No, y, y vooral tambe cu e parti cu AFAS mes via nan programa ta yudando esnan den HR tambe pa sigui avansa nan mes. Mi ta supone tambe cu e mesun tecnologia di AFAS, dus ya nos esnan cu ta trahando den HR y a bay e curso ya tin e avansenan di loke ta andando. Locual mi por a comprende di e praktijk hbo HRM akinan inderdaad cu nan mester haci un research riba cierto topicnan, manera cu Rotmar a menciona, docentenan di Hulanda, di Merca, di Aruba mes, diferente perspective tambe pa prepara y boost e profesionalismo di e persona di HR cu ta bayendo pa e funcion di HR, hopi zuiver. Eigenlijk e ta un programa internacionalisa, no? Dus Correcto. e nivel ei El a ta cuminsa algo. na Hulanda, manera cu el a menciona. Sí, y e ta bin cu docentenan, manera el a bisa, di otro region di Caribe, di Hulanda, di Aruba, dus Sigur algo hopi valioso como tips want si bo ta den HR y interesa pa sigui profesional bo mes, sigur. Correcto. Gisle, un pregunta pa bo. Bo ta traha cu AI? De bes en cuando, pasobra mi ta haye sigur un tecnologia cu ta yuda bo. Mi ta un tiki skeptis ainda den loke ta e safety, dus e veiligheid y Rotmar a trece un parti importante cu in ieder geval AFAS ta zorg pa nan sistema ta validá pa e AI Equity na Europa. I dor ku ami no nesesariamente sa di tur assistant òf tur métodonan ku tin, si nan tin un act, algu ku ta protehá e privacy di informashon ku ami tin i mi ta usa, mi ta un tiki skeptis ainda. Pero sigur ta algu ku mi ta interesá pa sigui zoek uit si tin onderdelennan di AI ku ta voldoet, ku mi ta bisa oke, esakinan ta safe pa mi usa. Ami mi ta us'é den kombinashon, no? Dus bo ta us'é, no ta us'é full, pero us'é komunikashon, kombinashon, buki, mi ta gusta lesa mi buki, mi ta gusta mi buki, artíkulonan i tambe ora ku bo no ta kòm uit ku un idea, pero e stèp pa hasiel ta un tiki mas, mi mi a wanta un tempu promé ku mi a yega einan. I por ta nos ta bin di e generashon ku a ainda haya via buki i ami por ta ta meskos ku bo tòg mi ta gusta mi buki, e ta algu ku Ya, e manera ku bo ta siña, ku bo ta bo ta do op informashon tòg ta e parti ei. I teknologia ta un kos, pero bo outentisidat di loke bo ta, di loke bo ta trese dilanti, esei ta algu ku mi ta kere teknologia no por tuma No por bai over. tuma over. No. Ma e parti di mi bai bèk na e parti di Jonas, ami ta gusta skibi. Dus mi ta sigur ku mi ta bai, mi por haya un Jonas komo assistant sigur, pero mi ta sigur ku mi ta bai revisá tur kos i mi tin nan tambe. Mesun kos ku mi. Ghislaine, danki pa e tipsnan di awe. I mi ta sigur ku tin hopi tips mas rondom di e topiko di AI i tambe den futuro, lokual ku Meneer Rotmar tambe a bisa, e ta bai sigui avansá i desaroyá mas i mas. Sigur. Danki Ghislaine. Esaki tabata tur pa e edishon di awe. Si abo tin pregunta i ta deseá di hasi esaki, por manda via email na proworkaruba at gmail dot com. Te e siguiente edishon.